काम खाया हंके बछरे बाजै संबाय takno iko bono khawi maton waisen dobon khai kolui wais haisi motom jib maya khuitha ka bin bahai na mane abhi baja aayega na video. Hello guys, lamswkgo no hai ani ketal blog okay, first of all good morning everyone. Iko guys pungai boje sakase pono kam khaya hangke bosore sarang jagya hangka bun magai no iko bari ro bolong tongbai kha hangke ba bari hogu tongu tabo hangke koi phol bokhak dihin sajagwa mathaisa koi phol bokhak ti bolong bohok ti bolong ro bo mar khena tuk shoka omo himna rok lama kri kha hangke ba himna lama rok sanamna ni ayengo ekdom bolong thana lama si kri kha ikwa bon magai no hogu to khata bon nok nai tongbi ani video no choya wei pai thak jora tui. So guys, labat phenbai nogo thangai tongo labat phena phaimani video sangna pogoi thangai video si sak maliya pogoi thaka tak phaipuruse atkasha mujo mani reo ko yong songara ne goyam these khali sai pemeni asukti khamu kotomai ko kalar buka hama kotomai yang musidei ko kongma tongo ang sana mu senga bakhak tuli ata gabang ma asa hanchi magna ro kalai tongbayu. Ibor jora bate tam khai tongna ba I kotha sre mukhi chalai tongo bazai songbai taklai borsoni mono first time ani taklai borson thasrem chana musuma sana musung mani iko tini simasa sewa suk toni pa thokha mar keno iko thasrem sabai akon bai tabukhe ang puntigra rina phaikya mai borjak somoi bai ko pundok digra mai rewa anmu punkai khetro sai loibla ga pheu ro hoja keno buni khetor thanga banyo iko bono khawi matoni omtike ko ang take mai songna ni nai tongo mai rok sapigi tongo iko phungni mai songgna ni bagui an blog no norok toya sak nai tongdi hangkai dei tolao comment khaisa ni tapung dinok ano tam khe blog khaina musung. Iko guys hingke ang tabo phantok ba alu akran ke songna ni bagui helepna ni nai tongo norok bote phantok alu akran ke thokja tolao comment kai sana ni tapok iko ang tabo khamui thokba jis to khamui songna ni bagui iko busuk kai ang tabo ko thogo masla ro mix khai kol sinai ta ge brang waisen dobon khai kolui waise na mazan khamsi khai yai tabo bono waisen koli tong hata iko na yang busti ki kol bono ekdom tabo khe angoro mui ro khiklai dis nai tai ko guys norok bore thok juk seri mutinya iko guys ang tabo mui koli tongu norok bore phandok alu akran ki thokjak tolao comment kai sanan tapong di angle belai ken thokjak sugo awen magini ko chana musung toka hanai tini khainai manita mase bo balok suka phandok alu akran khai gabatini ko song tong manita busuk si thok phandok alu akran ke phungo sakhang ka mai kutung ka busuk si mai lai ha da. A few moments later Ge mui calling nai gina kutak busuk jorati mui ungkha iko ang tak budiri tongo muna sinai to kan mui te bislelia iko bakoli kholo iko nai di budi sranai pratha sungai to kana di ko bahai si motom jib maya khuitha ka bin bahai na mane hinki ko akra nok dam mun ka nai tongo mun kha akra nok bo hingke ang tabu hingke ang tabu ani mui no karisnai dolog no ani blog no nai tongdi koro tikhi ma tongo sik dibor kiring se karen koroi busuk satun kuprap asta abo sik karen kri ching kai ko ekdin timang to karen disturb khaimani ekdom horo bam tunyo karen thango phayo bom sungno disturb khayo karen ni kutak bu karen krinyo kai tabu karen phaidika masa kai to no bising thaka bu khaito gang mo tak no bising thai tungmani tiki ma yauma shuk shatung tung mani wati wai dikha saso kai ko ekdom thanda ngdikha wati wai ke guys ang no mage content ka ham tui mi angi to ka a content ngi to ka ha da
same video hai mang ni to kha tam ni ge kun ja ga bu thana ke no ko mang tong na ni sa na ni te tam leng nei ba hai te ba ma mi shong go phunu go no no te tam khai ro phunu go am sa no ta hai te ba tini ni mo sa zara te nyo ani video norok ani channel lo subscribe khai di like khai di comment khai di share khai di